Ay pangutanan nimo. Sa kalibutan unsay daghan? Tubig o yuta? Dili, nakoy pangutanan nimo. Sa kalibutan unsa may daghan? Tubig o yuta? Kira na. Ikaw? Ay, sa kuwan mo sa tubig na yuta. Tubig. Tubig ang daghan. Ano daghan man ang tubig? Mangkay mahurot imnon. Ayo di ba? Sa kalibutan unsay daghan? Yuta, tubig? Yuta. Ano yuta man? Naman sila pagdaghan. Ha? Daghan po sila long. Unsay daghan si lalom? Baga pag yun. Unsay bagaang? Yuta. Parak. Nakoy pangutanan nimo parak. Sa kalibutan unsay daghan? Tubig o yuta? Siya. Giatay. Aw. Karon tinod parak. Asa mo ko? Tubig. Ha? Tubig. Nganong tubig man? Tubig lagi. Nganong tubig lagi? Daghan ka tubig. Ha? Siya tubig na yuta. Sa man di magtarog istorya, muram ta nagwapa, di magtarog istorya. Lagi mo lagi na. Tubig daghan. Sige, tubig daghan. Mga choy. Koy pangutanan ninyo. Unsay daghan, tubig o yuta? Ay, inom siya. Inom mo daghan unsa? Dili unsay daghan? Tubig yuta. Kasing-kasing. Tana Prende, unsay daghan sa kalibutan? Tubig o yuta? Mga atik sabay. Mga atik sabay. Boss, asay daghan sa kalibutan? Tubig o yuta? Wan ka na. Tubig. Nganon tubig man? Walang surat. Bago rin. Tubig kay galutaw ra ang yuta sa tubig. Tubig eh. Inuhaw naman ko doon. Dire. Boseng, Ay. nakoy pangutanan nimo. Unsa man? Unsay daghan sa kalibutan? Tubig o yuta? Ay, tubig. Nganong daghan man tubig? Naglutaw ra man sa tubig unyuta. Sure ka? Nga wa may tubig sa mua gani, pero nayuta dito patindagana. Ayaw, di ba? Iyon ang tubig mo daghan sa